Molweni ndanamkela kuMamgobhozi TV. Bethunani sizothetha ngothando nesithembu season 9 episode 21. Apho ke besiboniswe uMayeni kunye nosista wakhe, and then kwenye ke ngoku isini ibingumacele kunye notata uMosamseleko. Ndizawucela ke basiqale sithethe ngoMayeni nosista wakhe izinto ebethethe ngazo. Now uMayeni ke uqale ngoba abuzwe ngusista wakhe uba ugqibeleni eMzumbe. Wachaza ke nakuba eMzumbe wagqibela ngokuya babesandomuva, uyabo, akaphinde aye. And ke ngoku ingxaki ngeyoba iimoto zakhe zombini zifile, meaning akanamoto ngelaa xesha wayethetha because iimoto zakhe zonakele. Sawuphinda sithethe ke ngaleyo senze ividiyo eseparate, kodwa ndivele ndathi I wonder ayingenxa yoba itepu yemali ivaliwe ngumntu ekucaba nguye esime ngaye esi sithembu financially. Okay, and then ke uMayeni uye wachazela usista wakhe uba ufila ngathi wawasta ngexesha lakhe ngokuba kunye notata uMosamseleko wathatha idecision erongo ngoba abuyelane naye ngewasuke wahlala nje, and then aphinde athi into ayiregretayo kuphinda abe nabantwana emveni kompumelelo, noba wayevele wayenompumelelo and then kwaphela apho. Ngoba uthi kulula for indoda uba ingabi nandaba nabantwana ngoba inabo abanye abantwana, inawo namanye amakhosikazi. Abuze usista wakhe uba hayibo utsho ngoba mhlawumbi akenzi kakuhle ebantwaneni, ithini into. Phofu ke sabuya sithethe ngale into, but kwii-episode ezigqithileyo ikhona into ekhe yandinika ifeeling yoba ingathi uMayeni unako ukukhalaza okuthile mhlawumbi ngendlela utata uMosamseleko asapota ngayo, but ke sawubuye sithethe ngaleyo, masithethe ngale yayizolo. So athi ke yena ke hayi wenza kakuhle ebantwaneni bakhe shem, kodwa ever since bethe move in kule ndlu intsha zikhona izinto afila like uba izidingo ezithile angenzi kakuhle kuzo, uyaqonda, utata uMosamseleko kubo as ifamily le yakhe ke uMayeni. Wahamba ke wothetha nangento yokuxabana kwakhe kunye noMangwabe ngokuya utata uMosamseleko wayegula, and then waphuma esibhedlele wohlala kwamacele, and then wabe kanti ubheke eMzumbe. Now uyachaza ke nakhe uba caba wayekunye naye nosista wakhe caba beyobona utata uMosamseleko kwamacele, uthi watsho kumacele uba macele bokufanele uba noko siyancedisana uhoya umyeni lo wethu. Wathi umacele njani, like uzamhoyela phi, etshiso kuba eyazi uba uMayeni useshabeni. Uthi ke uMayeni wayesoshabeni kowabo kuba wayezama ukhusela impilo yakhe, uyaqonda. So wabe wachaza ke nakumani uba bendizamjongela eMzumbe like ebezawubuya. And then ke uthi okulande wabuyela ke eshabeni. Okulandela yanga utata uMosamseleko wamthumelela imessage esithi kuye uba Mayeni andikagoduki, uyayazi uba oko ndilapha kwamacele, so befuna uba agoduke. Wathi ke uMayeni ayakho ngxaki, xa ugoduka usikundixelele ndawubuya. Uthi nyhani ke utata uMosamseleko waselantukeni waseMzumbe wabuya nyhani ke uMayeni. So xa fika eMzumbe wabe ekwamangwabe, so watsho ke uba ukhona ke ngoku angaza. Wathi utata uMosamseleko akazukwazi uya kwakhe, uMangwabe uyala. Uthi uMayeni ethuka uba hayibo wala njani ngoba kaloku ufunwa ndim inkosikazi yakho le uMangwabe wafika ilapha, so yintoni ayalayo. And ke kungaphezulu bendisekhaya mna ndisihlelele, yanguwe ondithumele imessage yoba ufuna ugoduka, ndathi nako okay ke fine ndizawubuya. So yintoni ke ngoku ingxaki. Wengeza ke wathi uMayeni nangelaa xesha yena ebekowabo oshabeni bona baye babefumana ezaa ntsuku zakhe, so they had plenty of time uba kunye notata uMosamseleko ngezaa ntsuku zakhe zangokuya ebengekho. Uthi akayazi ke bathetha baphilisana phi noMangwabe, kodwa ke waye wabuya utata uMosamseleko. Then ke ngoku wabona kwishow uMangwabe ethetha nto ayithethayo uba bona babeplenile boba yi-3 ingumacele unguMakhumalo noMangwabe ngento yojonga utata uMosamseleko. So uthi uMayeni wayethuka loo nto leyo ngoba kaloku ngokuya utata uMosamseleko wegula wafowunelwa as unkosikazi wakhe. Ngokuya kwafuneka kubhatelwe i-hospital bill wafowunelwa as unkosikazi wakhe, kodwa xa kuplenwa ngoku uba ongiwe abamfaki njani, uyabo. So uthi kwenzeka loo nto leyo ke kwinto yakhe nokugula kutata uMosamseleko nale nto uMangwabe ke wemenza ngathi wafika wabe sefuna utata uMosamseleko. Uthi uMangwabe ebengamazi noba ubuyile. And then kwaphinde ke ngoku kwakho nenye le yayithethwe ngumacele
uthetha ke nge-disrespect athi uyifumana kula makhosikazi katata uMosamseleku. So yile kaMangwabe le ndiyixelayo. Then ekaMacele le uba uMacele athi ngokuya kwakufike abantu bakwaDuma kwaphele kuziswa noMakhwela. Then ke ngoku uMayeni ke ngoku wathetha, so wathi uMacele kwidayari uba akayazi uba uMayeni like uthetha ntoni ekubeni koba like uvela phi, bekade ephi, kuba ke bebeyazi uba besoshabeni. So ke ngoku uMacele waphele esithi uMayeni uyathanda uthethela yonke into yaseMzumbe kodwa ebengekho. So uyachaza ke nakuMayeni kule nto uthi ke ngoku kwaboniswa iklip caba phaa kwishow ngokuya kwakukho ipati eMzumbe, then andaba kwakho loo nto le Mayeni caba waye wathetha. Wayi-explaina ke naleyo into uba caba wayengavananga notata uMosamseleku kule nto ye-disrespect, and then ngengomso koku wabona sekubekwa intente kwakhe. So ethethe loo nto leyo uba akanodeleleka like the previous day, the next day sekubekwa intente kuye. Mhlawumbi noko akungathethwanga naye ke andiyazi, but wazama ke uyi-explaina nale uba yenzeke njani na. And then ke ngoku uMayeni waya nakule nto yoba ye-retreat uthi ixesha belilincinci phaa kulaa retreat, ininzi into because uye wava izinto ezininzi but ke ngoku uziva sekumva off camera. Enye yezo zinto ngeyoba utata uMosamseleku uthe kumakhosikazi akhe uba uMayeni wamfosa uba amthengele indlu. Uthi uMayeni njani kaloku, ngoba mna ndinayo nemessage. Imessage ke esuka kutata uMosamseleku kaWhatsApp, sayibona ke imessage yafakwa bethetha ke ngento yokuthenga kwendlu. Utata uMosamseleku wathi bangahamba uyojonga izindlu xa sele apruviwe. Wade wathi uMayeni kuye, ungazipitsi kubone like uthenge indlu kanti mhlawumbi ku-tight. Watata uMosamseleku hayi yonke into i-right. So uzama uprove uba ndimfose njani umntu ebendisitsho kuye uba financially ku-tight angazipitsi ngento yothenga indlu. Waqhubekeka ke ichaza nokuba yena udeleke kakhulu phana, akasabawuli noba xa nosweleka angangcwatyelwa eMzumbe because udeleke kumntu wonke egcekeni and umusa kuyo yonke into amenza yona zange waxolisa. So ngoku bangaske bahlale nje bakhulisa abantwana and umusa angamane efuna ulala naye. Usista wakhe wathi hayi bo kaloku ntombazana utshatile. Ukubona usista wakhe mane bezama cause bekhe wathi at some point uba nawe kodwa Mayeni fanele bekhona izinto uzijonge then uxolisa apho funeka uxolise khona. Wabe sithi andifuni nova, and ke ngoku yazibona ngezinye zezizathu ezenza uba ifemeli yam ndingayixeleli yonke into yabo, ngoba ke banayo laa nto uba hayi maninyamezela, hayi manilungisani. But ke uthi ngamanye amaxesha kuyafuneka uba abaxelele abathi vandla just so they know uba kwenzeka ntoni, kungathi xa konakele into kube bengayazi next. Yabona ke ngoku bephaa kwi-retreat inguye inguMangwabe noMakhumalo uba uvile izinto. I wish nangoku yana utata uMosamseleku waye kwaMangwabe, uMayeni echaza uba ukhona ufuna udibana naye. Utata uMosamseleku wathi uMangwabe uyashwabula uthetha into ezininzi akazukwazi ukuza. uMayeni ngewevele wathetha noMangwabe straight, mhlawumbi bezawuvana kakuhle. Uyabona le nto ye-communication notata uMosamseleku phakathi lo sekuvelayo uba uyabaxabanisa, ndiyasola uba naye mhlawumbi izinto akazireleyi kakuhle komnye umntu. And ngulo sesibonayo ke ngoku kule season uba ungoyena mntu ubaxabanisayo, uyakwazi uyophosisa ngomnye komnye. Naleyo yoba ethethile uMayeni uthi andiyazi uba yintoni bangela uba ezawuphosisa ebantwini athi mna ndamfosa uba athenge indlu because bamxelele ngoku. So uyabona ngoku xa behleli bevana benza le nto utata uMosamseleku ayoyikayo yoba bathethe kuvele ke ngoku ukungabi nanyani kwakhe. So xa bengavani uyevuya because abakwazi uthetha bambone ungabi nanyani kwakhe. So ke guys, itsho into khanikhe nitsho ke nakuba nicinga ntoni ngayo yonke le nto bethunani nale nto yenzeka phakathi kwaMayeni namakhosikazi katata uMosamseleku kunye notata uMosamseleku. Ndanibona kwividiyo elandelayo. Bye.